بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. Цо чияс дагӀба бананани, цогидав чиясда тӀад жиндие 2000 гурущ кьезе бугин абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, жодоца боцӀиялдалъун нугӀлъи гьабурал нугӀзал гьелдаса руссанани, дибирас хӀукму гьабун хадусан, гъоз нугӀзаца жиндие хӀукму гьабурав чиясе гъолъул бакӀалда хисун боцӀи бецӀилин абун, ай гъов жиндие хӀукму гьабурав чияс гъоб боцӀи жинца бецӀун хадусан гъоз бецӀилин абун гъоб. Амма гъос бецӀилалда цебе гурин абун гъоз гъоб бецӀулеб, нугӀзаца гъосие кьезе кколеб боцӀиялъул бакӀалда цогидаб жо. Гьединго нехеца цӀалана нехер машайихзабазул шайихас, ай Зайнуддинил мугӀалим, Ибну ХӀажарасул мугӀалим Закариял Ансарияс абунин абун, кӀиго чияс гьабураб нугӀлъи данде гьабиялъул хӀакъалъулъ. Цо чияс нугӀлъи гьабунанани, гьагъав Заид мукӀурлъанин абун жинда аскӀоб, жинца гьагъав ГӀамр вакил гьавунин абун гьадинаб жоялъулъ. Цинги цогидас нугӀлъи гьабунанани, гьагъав Заидица гъов ГӀамруе изну кьунин абун гьагъаб жоялда тӀад хӀалтӀи гьабизе, яги гъос гъосда тӀаде иш тӀамун танин абун, гьеб мехалъ гьел кӀияцаго гьабураб нугӀлъи данде гьабулин абун. Гьединго нехеца цӀалана Зайнуддинил мугӀалимзабазул мугӀалим АхӀмадул Музажжад абулев шайихас абунин абун, цо чияс нугӀлъи гьабунанани, гьагъав чияс жиндирго лагъ вичанин абун, цогидас нугӀлъи гьабунанани, гьагъав чи жиндирго лагъ вичарав вукӀиналъе мукӀурлъанин абун, яги цояс нугӀлъи гьабунанани, гьагъав лагъ гьагъав чиясул бетӀергьанав вугин абун, цогидас нугӀлъи гьабунанани, жиндихъ кверщаликь гьагъав лагъ вугев чи мукӀурлъанин абун, гьагъав чиясул бетӀергьан гьагъав вугин абун, гьеб мехалъ гьеб кӀиябго нугӀлъи данде гьабуларин абун. Цинги гъов кӀиявго нугӀасул цояв нугӀ вуссанани, кӀиго чияс цоцаде данде ккунгутӀи гьабураб мехалъ нугӀлъи гьабиялдалъун гъозул цояв вуссанани, цинги гъосги гъов чияс гьабухъего нугӀлъи гьабунани, гьесул гьеб къабул гьабулин абун, щегорелъи гъосие бегьулеб букӀиналъе гӀоло жив вачӀине кӀиябго ишалде, ай жинца гьабураб нугӀлъиялдеги, гьединго гъоб нугӀлъиги тун, жив жинда вуссараб жоялдалъун жив вачӀинеги гъосие бегьулеб букӀиналъе гӀоло. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: ومن ادعى 2000 وأطلق فشهد له واحد وأطلق وآخر أنه من قرض ثبت. Цо чияс дагӀба банананийила 2000-ялдалъун, ай гьагъав чиясда тӀад жиндие кьезе 2000 бугин абун. Гъос щиб сабаблъун гъоб 2000 гурущ жиндие кьезе кколеб гъос абун баянги гьабичӀонани, баянги гьабулеб гьечӀо. Цинги цогидас гьагъав дагӀба барав чиясе нугӀлъи гьабулеб буго, гъодинго 2000 гурущ гьагъав чиясда тӀад бугин абун гьасие кьезе. Гъосги баян гьабичӀо щиб сабаблъун кьезе кколеб абун. Гьанже кӀиабилев цогидав нугӀ вачӀун вуго, гъос абулеб буго, нугӀлъи гьабулеб буго, гьагъасде кьезе, гьагъасда тӀад бугин абун 2000 гурущ ас гъосухъе къардалъе долгабун гъоб кьун букӀанин абун. Гьеб мехалъ гьагъав чиясда тӀад гъоб 2000 гурущ чӀолила гъосие кьезе. أو فشهد له واحد ب1000 ثمن مبيع وآخر ب1000 قرضا لم تلفق وله الحلف مع كل منهما. Яги цо чияс дагӀба балеб буго гьагъав чиясда тӀад жиндие кьезе 2000 бугин абун. Гъос баян гьабулеб гьечӀо, щиб сабаблъун гъос жиндие гъоб 2000 гурущ кьезе кколеб абун. Цинги цогидав чияс нугӀлъи гьабулеб буго гьагъасе, гьагъас 1000 кьезе кколин абун, гьеб 1000 гъурущги бугин абун, гъос бичараб таваралъухъ гъосие кьезе кколеб багьа, гӀарац. Гьеб бугин абулеб буго гъос, нугӀлъи гьабулеб буго. Гьанже цогидасги нугӀлъи гьабулеб буго, гъосие 1000 гъурущ кьезе бугин абун гьагъав чиясда тӀад, амма ас гъосухъе гъоб 1000 гъурущ къардалъе кьун букӀанин абун, налъи гьабун кьун букӀанин абун. Гьеб мехалъ гьагъав кӀиясго гьабураб нугӀлъи данде гьабуларила. Цинги гъов Жинца дагӀба барав чиясе бегьулила жив гьедизе, жиндие гьагъас 2000 гъурущ кьезе бугин абун, гъовцияв кӀиявго нугӀгун цадахъ. Гьедараб мехалъ, гьеб мехалъ гъосие 2000 гъурущ щолин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. ولو شهد واحد بالإقرار وآخر بالاستفاضة حيث تقبل لفق، انتهى. Цо чияс нугӀлъи абунанани, гьагъав чи мукӀурлъанин абун, ай жинде дагӀба балав вугев чи, гьагъав чи гьалъул бетӀергьан вугин абун мукӀурлъанин абун. Ай диде дагӀба балав вукӀана цо чияс гьаб тӀехь жиндир жо бугин абун. Гьанже дун мукӀурлъанин абун цо чияс нугӀлъи абулеб буго. Гьанже цогидас нугӀлъи абулеб буго, гьагъав жинца дагӀба балев чи жиндир бетӀергьан гьаб жо гьаб бугин абун, гьагъав гьаб тӀехьалъул бетӀергьанав вугин абун, гӀадамаз гьоркьов тӀибитӀиялдалъун, гӀадамаз абураб жоялда мугъ чӀвайги абун. Амма гъоз абураб жоялда мугъги чӀван нугӀлъи къабул гьабулеб бугонани, кида гъов къабул гьабулеб, жал гьересиялда тӀад рекъарал рукӀиналдаса божарал гӀемерал ругонани гъол. ГьедагӀансе гӀадамаздасан абулаги рагӀун, гьелда мугъги чӀвай гьабун, цогидасги нугӀлъи абунани, гьагъасев бетӀергьанаб жо гьагъаб бугин абун, гьеб мехалъ гъо кӀияцаго гьабураб нугӀлъи данде абулила, къабул гьабулила, кквегӀанила. وسئل الشيخ عطية المكي، نفعنا الله به، عن رجلين سمع أحدهما تطليق شخص ثلاثا والآخر الإقرار به، فهل يلفقان أو لا؟ Аш-шайх ГӀатӀиятул Маккий абулев шайихасде цӀеханила, гьев ккола нехер мазгьабалъул гӀалимчи, Аллагьас гьесдалъун нехее пайда гьабегийила. Гьесда цӀеханила кӀиго чиясдасан, гьагъав кӀиявго чиясул цоясда рагӀанила, цо чияс жиндирго чӀужуялда лъабабго цӀар тӀамула. Гьанже гьагъав кӀиясул цогидав чиясда рагӀулеб буго, гьагъавго чи жив мукӀурлъула жиндирго чӀужуялда лъабабго цӀар тӀамунин абун. Гьанже гьагъав кӀиявго чияс гьабураб нугӀлъи данде гьабулищила, данде гьабунахъа гъосул чӀужуялда цӀар ккезе букӀине, яги гьабуларищил, гьабичӀунани цӀар ккечӀого букӀине. فأجاب بأنه يجب على سامعي الطلاق والإقرار به أن يشهدا عليه بطلاق الثلاث باتا ولا يتعرض لإنشاء ولا إقرار. Цинги дов ГӀатӀиятул Маккий абулев шайихас жаваб гьабунила гъоб суалалъе, тӀадаб бугин абун, кӀиявго чиясда жинда рагӀарав, цоясда рагӀана цо чияс жиндирго чӀужуялда лъабабго цӀар тӀамула, цогидасда рагӀана гъов мукӀурлъула жиндирго чӀужуялда лъабабго цӀар тӀамунин абун. Гьелев кӀиявго рагӀарав чиясда тӀадаб бугила, жив кӀиясго гъосде данде нугӀлъи гьабизе лъабабго цӀар тӀамунин абун чӀван къотӀун тӀадаб бугила гъозда. Гьединго гъов кӀиявго нугӀас бакка-бахъиги гьабиларила, гъов мукӀурлъанин абунги, гьединго гъосдасан гъоб абула рагӀанин, гъос гъоб бицанин абунги. Ай цӀар тӀамуна лъабабгойин абун, бицанин абун, гьединго гъов мукӀурлъанин абун, гъоз бакка-бахъиги гьабиларила кӀиявго нугӀас. وليس هذا من تلفيق الشهادة من كل وجه، بل صورة إنشاء الطلاق والإقرار به واحدة في الجملة. Гьагъаб, гьагъав кӀиясуго нугӀлъи къабул гьаби, нехеца абунаха, гъов кӀиясдаго тӀадаб бугин абун, цоясда цӀар тӀамула рагӀарав, цогидасда мукӀурлъула рагӀарав, лъабабго цӀар тӀамиялдалъун. Гьезда гьединан нугӀлъи гьабизе тӀадаб бугин абун, ГӀатӀият абулев шайихас гьединан жаваб гьабунин абун. Гьеб гьечӀила гьагъав кӀиясуго нугӀлъи къабул гьаби, гъоз кӀияцаго гьабураб нугӀлъи данде гьабиялдасан кколарила гьеб. Кинабниги рахъалдасан магӀна халабунги, рагӀи халабунги, гъоз гьабураб нугӀлъи данде гьабиялдасан кколарила гьеб. Гьелъул гӀаксалда, гъоб цӀар тӀами бицен батизаби, гьединго цӀар тӀамиялдалъун мукӀурлъиги, общий куцалда халабун цо жо бугил. ЦӀар тӀамиялдалъун цо чи мукӀурлъиги, цӀар тӀамунайин абун бицинги, гьеб цого жо бугила. والحكم يثبت بذلك كيف كان، وللقاضي بل عليه سماعها، انتهى. Гьанже гъолдалъун хӀукму гьаби, ай цӀар тӀами лъугьиналдалъун цо чиясдасан мукӀурлъун букӀа гъоб, гъос гъоб бицун букӀа, батӀалъи гьечӀо, гьелдалъун хӀукму чӀолила. Кин бугонанигицин, кин хӀал бугонанигицин, бицин абун къасд гьабун букӀа, яги мукӀурлъизе абун къасд гьабун букӀа цӀар тӀамиялдалъун. Кин абунаниги, доб рагӀи лъугьиналдалъун цӀар тӀамиялъул рагӀи, всё равноги гьелдалъун хӀукму чӀолила. Дибирасе букӀунила, гьелъул гӀаксалда дибирасда тӀадаб букӀунила, гъодинан гъо кӀиявго чияс нугӀлъи абиялдалъун жив гӀенеккизе гъозухъ, гьагъав чияс цӀар тӀамунин абун нугӀлъи абиялдалъун дибир гъозухъ гӀенеккизе тӀадаб букӀунила, лъугьанила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца цӀалараб жоялда кӀвараб куцалда гӀамал гьабизе, Аллагьас нехее кумекги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, тӀасияб дарсида Аллагьас хъван батананани, гьаял раялъул, ай гьедиялъул бицине бакӀал цӀализе, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.